Lakhain ko truck Daurbagori MEC constituency ke parlo date hor mini stadium along ke damtang jangmi poni phai kre truck siarni anelo por phai kresia por pen karbiang long tanamas council CM Dr. Tuliram Ronghang helicopter pen Daurbagori constituency along nang sunsi alhi sapo aman pen chetong dunsi BJP asong pen ke chetoidun MP candidate Amarsing Tisso aphan vote ke jokra MP ke paman ponji aphan vote ke pangruma mai pi mate BJP Lok Sabha election rally MIP kepadopon BJP election rally MIP Daurbagori MEC constituency date horarong rad MIP kedopon ahut BJP candidate Amarsing Tisso aphan vote ke pangruma MIP thedung kepadopon ahut Daurbagori EM Richard Tokbi mai ke chari pon mailong kachitong dun alhi sarpo man pen karbiang long autonomous council CM Dr. Tuliram Ronghang chitong dun si labangso election rally MIP along lam the ke jai ke Hemprek kang thimati Indian Constitution Article 244 eta long le tik hang bom nang Hemprek long le kota Daurbagori constituency pen ke chenglo Karbiang Long district atokano ke do inglong la pen thoi ke do ara datuma phan kaching thora warsai pipon bomlo la pen kadukave ahawara long ta kilong dun eji aphan ason kaching thor awarsai laki rihingame RCC adelong rihingame kilele adim solar kipi JJM mati kijona lang kipi PMAYG ahem kipi ration card asang aki joy pen kipi pen ke chenglok non parivartan a sarkar mate kaching thur a sarkar mate BJP a sarkar ke wang pensi lapen Daurbagori MEC mate EM Richard Tokbi aphan phurun hini MEC ke pahaiduna joini si piniarni Daurbagori constituency alongta project kaching thur lapen kachelar RJ nangchelar pon bomlo puta CM Dr. Tuliram Ronghang pen ningche pon election amei nilai ka dam rangda rangdam si pini pajan ke kapiju blok lapen along tina konsensi long tame pini ondu opposition atu Congress lapen IPSLC lapen pega political party tumchi open BJP long pen anang chi pabdun Weskar Bianglong ke isia konsensi long si juga tentang PSLC candidate penceng blok angton si BJP long cepak dunia along tina konsensi tala sonduk Kongres Mondol Kongres Committee full set laben Mondol Kongres Mula Kongres Juo Kongres domla konsensi ke angton sidang dunia long don suri tame Mondol Kongres penceng blok juga tentang Kongres long pen tiket ke long abang futuman la sonda taksi along tin dame PSLC pini dak nilip konsensi long dame ong dung PSLC tumbang haral proxy sosia phai PSLC tum pini BJP long na chep ok dun lo nilip konsensi long pini get to way to one to emon thepi kamasi rang ne det lo la sinon 21 api ba 21 dak hanjang lang solong Chief Minister bangji pula sohut bang surihini bang pharuhini bang korai si abang thu bang phiatum APSLC pen chi open BJP long nang chepe abdun ji phan labang so mai long kachitong dun Assam Deputy Speaker Dr. Numal Momin sitting MP mate non arpu ki khibom MP Horen Singh Be nona ki mi BJP Karbiang Long district Nijang Karbiang Long district lapen NC Hills mate Dimahasau la district it homa farman MP election kachipati dunji a candidate Amarsing Tisso date hola pen dola mara town committee chairman lapen kaddu kave bangsuri truck so selapen EPHLC Congress ASDC pen ke chenglok bang pharo truck si abang phu bang phia tu mithang asong pen cheusi BJP along chingbe dun tanglo News report Karbiang Long live